ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din ni Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak as saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang MD nakintaltalak. Awan nga min amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray ko man, no saan ang nagpasikog. Makita ita, no kasanudang agbyag. Imbagak pa'y laidikan kwa na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamot lang timbagakin ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y malipatan. Saan ka di nga itangaal daw, tiyo umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, daktil idintityan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing paylaang, ngam amo nanti sumurot kadagiti pada na nga ubing nga naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo, gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita la ako? Basitin kanya! Basit matan! Numalako ta, agawit tan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitin! Diyan lang amin imula mi ka ni mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado a paso, saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan mi a basement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. At naman impisok mo iti alkansyam, anak. Wen mami, nalakok amin ti inubon ko asampagita. Tagumatangak tumanen iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanen sa agsabong. Ay, isumatlagayam akanayon mo nga ispriyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag jay ka aruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asampagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Iso apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag ka paylaang. Anya ka di ti aramidam iti simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapan agbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadi. Inak makimisa. Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka. Nakaskas daaw ka di, no mapanak makimisa. Kaslakas nga rod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha? Ay, saan mo't, ma'am?
Ita lang amin nga ibagam, mapantay ijay simbaan. Anya dyan ang nagkuapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no. Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay ko maamasinate. Awan mo't apoy ijay Saan na abagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon ana kami suot. Mas dawak nga rod, idi imbaga na mapan kami ijay simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan ang mapan iti simbaan? Kas ano nga mabawasan ti basol na? Tila sasawa mo't tunyo. Amangan numangag na ka. Uray mangag na tapod numat. Nagbak ng langarudan. Nag-imot. Agpadada iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yu ma'am. Ayan na nga tamot ita. Diyak mo, no anya apasat ti lubong, tinagturungan na. Dakal siguro ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir at tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti naramid na. Em kapamilyayo lat tamam. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang laam. Bayan nga agrigat. Tapno adagunggunan na. Kasano nga no kasapulan naganti tulong yo ma'am. Anya ko maatulong? Diyak lakit di kayat nga itad tinagbanugak iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko. Asaan a mansyon ti balay na. Adungag paiso ti kakadwa manigosyante. Ngam di damot masangwa padakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho papa. Isu nga, una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamad jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatak ko na nakit din jay mamirmiraot. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami day jaya babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami, awan ti ado ako lerete ti rupa na. Ngam da ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko sana sipit. Apay, manok wano bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasjemat ni mami. Ado ti kolerete iti rupa na. Intakid din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas daawak nakakita kan kuana. Oh, apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay so ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta anak. Kas kuma iti kadwam di tiladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo mat adto Pudno dayta anak. Adalatag kakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro, numapan ka iti sabali adiso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti may sa tao? Katjay kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao anak? Mabalinda kita ni Jay no asino ti matiliwda. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At ta posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko.
Saan ka di asimmangpet manipod abroad ako nam? Nabayag ba't basita na damag ko si Mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanyak. Kagura dati ama ni Rhea. Amuda ka din tinapasamak kinila kay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Adda idi ni manang ija abroad. Apaya di mo imbaga kin ni papam tinapasamak idi kinila kay mo. Saanan? Idi naganakak iji ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Api nga tanga addabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anuan da nga ti dakkel a balay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da na panunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y itisidong da. Ay ket datan adwa. Ha? At dangag pa iso kabagyan da nga madadamot iji abroad. Agbalin laang ang vacation house. Ket no saan da ngay ngagbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay ngagpaisaw? Danda ni siguro ni Sir tadamot sakit na. Ha? Nimot ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espirituan na banag. At nga tamapan ijay langit nga imot. Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pubre. Daytoy kadila ang tisidaan ta, mami. Jak ngamin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilye kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti abang, ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan, anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangan iti itlog asidaem, no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayatan day ta nagapo iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jak meten kayat. Uray impapudot ta, takilaban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kon di mapanmangtad, papa. Amang ano saan nga itad ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kanitonyo no iso tinangala. Ngam saan kanumot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruden. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakat no adat tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbakan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Allah. Aguri-gurmat ni mami. Ha? Agmay-may sa ano panawak. Anda ka di agas na? Kwa. Innak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta innak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka pa'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturog pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mamim kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jak nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga dut agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one met kit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Jak ngamin dinamdamag. Oh, intang nga roden gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y, taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, bak ng da Daisy, ng mata pobreda. Pinagtalaw da ni Feakabsat na, tanailawan iti maysa a marigrigat. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla, akadwa na ti anak na. Daksang gasat, tana aksidente ti asawa na. Kat agmay sa da ito'y anang isakad iti anak na. Nagagatmat nga aglako ni Rhea iti sampagita, iti simbaan. Iti may sangal daw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Intang nga roden gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray tanayunak, amangan nukurang. Sige. Umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas a para gurigor. Intang nga roden, taamangan no mariingan ni mami. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako, taawan kadwa ni mami dito'y basement a paggigyanan mi. Naggapuam anak, awan ka matitay dito'y. Napanak gimatang iti agas, kan pandisal, mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal, kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa para gurigor, kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglaklako ijay butika, mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umunti aramidam. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, mami. Kasla ni daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, mami. Saan ka apanawan? Sayang ti inubon mo asang pagita, anak. Ingka nagdiha ko. Sana bali, tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito isango ti simbaan. Kunan ni mami, madadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no mat agas na aginatang ko. Madadaal nga agpaiso no saan mo amalako adagos. No malakok, agawid akadagos. Siya kung dagluto iti kanan mi adwa. Amom dagluto? Amok met ta insurunak ni mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti amok. Sige,
Tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lakok. Agyaman ak unay kan ka, Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw. No pumanaw di ay dua nga amo ta. Dua talangan nga adda ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da itirwar. Di dapay damagan no nangan tawon no saan. Imot abak nang. Nagluto kalatan iti kanin taadwa. Nukas di amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di ing ka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito'y garahe. At damat paglutuan dito'y. Maitugot na nga ti kinabaknang da no matay da. Dakal kano ato bang ti kinabaknang no umuli ka sa dilangit. Kayat mo asawain. Awan ti baknang iti langit. Baknang nga imo ti kayat ko asawan. No baknang ama nagtulong, apay kit din ngay asan amapan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Amano da mabuong mo, pabayadak kan ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di ibawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda na basak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man nga rod, no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngem ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Deta tinabasak, ma'am. Ay, di ka man, Tonyo. Kasano kuma ang makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, pimanawon. Maamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaunak ni Saritay, nagnahak ijay sa halas, ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan na nang ibaga iti kasjay? Kasanon no adda mabuong ko. Agtrabaho ak kade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid dayjay. Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbaknang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtang kan nga ice. Kan makarwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrek ita ije opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ang mga numapasublianak. Kasta kadi, ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas titlaeng nga opisina di opisina na. Ken nagbaba pa'y ti sweldom. Isong arod gayam. Imbag ata saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y abangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat matimulayo iti anak mo asam pagita. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adjar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga tati imbaga ni Tonyo, Papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalgam? Pagdadaelam iti panawin mo?
Kasalunupod no, papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Tonyo. Anya nga minti imbaga dayjay at chimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isasarret ti may sa abaknang iti pagarian ti Diyos. Anya? Sino tinanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak ka no mat iti paglaklakwan ni Mami, di tiyendaan. Ada ka no alaot. Ay, mapanak pa yung narod iti butika. Tamapan kamat iti tiyendaan. Kaduaan ka laangan iti butika. Sakbay ang mapanak iti tiyendaan. Kabailakon ti mapan iti butika, Joy. May mayat matlaang ano ada ka duam? Sige man laangan. Aguyog ta ang mapan iti tiyendaan. Kalpasan na, agawit tan adwa. Agpayigit ka! Adalugan! Ti babae akaing ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasarita dahi di babae. Taapay. Anya ko matibagam kan kwa na. Damagak. No apay akaing ingas na ni Mami. Di mo matam-am mo dahi di a tao. Sigurado nga ibagana at dinam mo. Kasta nga ta. Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada? Wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero kat saan mo nga am-am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakitak. Ha? Anya ka di ti tantanamiti mo, anak. Diyak maawatan. Ah, awan Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ama mirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos ken ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka day, nga awan kabsat mo. Anya ka diti sasawumon Tonyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatagkanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit? Kat may sakalaang ama mirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan ka Jelangit, ma'am. Saan ka day abak nang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabak nang, ma'am? Ngambasol ti kinaimot. Di ka di masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yung nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain analalaing ka ngam iti amo ta. At dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagaam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano nakamisu tapi manaw itay? Uri pa panawon nak nulakat agbalbaliw da.
Pagyamanak Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpahadi Ah? Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawam man niton yung aging lalaing papa. Nangag ko timbaga na kan ka iti nagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbagan. Maitured na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na. Nakariknaak iti amak iti kasding imbaga na papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat ngato at ngam iso. Uray siya iha. Nasdaawak mo ti timbaga na. Awan adal na kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din ti panagsasao kanyak ti may salaang akas kanitonyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Bareng gumatang iti lakok asang pagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay day tanaubon asabong. Saan nyo nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat. Sino kakadi, ma'am? Apay anak itak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan nga rod, day ta ibagbagam nga inam. Adda ije balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no sanpay anapan iti opisina. Takainimbag na anag sakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay witaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga rod ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ng tinana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana. Addamot na ibaga ni Tonyo akatulong da, banag a nakariribukan dang agama. Iti may sangal daw, nakita manan ni Rhea ni Daisy, nasdaaw daytoy, takaing ingas ti inana, kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay witaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan ti bagbagam nga inam. Adda ije balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takaimimbag na anak sakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo? Nakitak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anak katakder iti diding ti balayo?
Basta agpay so ti ibagbagak. No kayat mo, umay kay ijay balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo. Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamapanta iti balayo. Madikano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, kat ipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. At dami nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan nukurang-kurang mat ti panunot na itang ubing. Kasta nga rod ti imbagakkan ko na papa. Kunana mo ta saan kanu abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Amangan numabisin, iso atila masasauna. Ti pakas daawak papa. Apay nga imbaga na akaing-ingas ko kanu ti inana. Amangan no talaga amabisin dayta. Iso atila matangtangab na. Kasta nga taa papa. Kunak alumugan tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kanuno ipanaw ko. Ma'am, nang nagkutisaritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa'y, Tonyo. Apay abastos ngay, ma'am. Addaak iti salang agdaldalaw sa napigsa ti panagsarita yaw. Isuan nang nagkuti amin. Katanya ko maita, apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na. Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing-ingas yaw? Kat ti kabsat yaw a pinagtalaw yaw. Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay a babae? Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tay amaw, ma'am. Kunayong aglakla ko iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damot apadak. Kasjay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang maudi nga aldaw manen asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti da ito'y akinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbasa iti Biblia. Anya ti ibagbagam iti anak ko. Jay ka di imbagak maipapan iti mauding aldaw, sir? Kasta nga rod. Anya ti kunam amabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, kat makita yaw amapan ijay langit dafay, kanti anak na. Idin tutada kayo kan ni Ma'am Daisy, kat mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin nabasak, kat kastoy, sir. Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kunan ni Apo Jesus. Kas kuma iti aniya. No inuyaw mo, no inroroman mo, no inimutam, ken daddu mapay amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti Arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Diyak kaya ti aglangoy. Napintas na minakitaan ti mansyon no adda swimming pool, papa. Adda kan kadayta. Adda manen nga apalanda ka no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, papa. Apay akaslawan gaganay gayam. Ay, mariribu ka na kitimbaga day di Atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibagana at pakaburiburan nyo. Salbag day di Atonyo. Papanawag kuma. Agam kasano nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho. Ngam nalaing met asumao.
Ben, anya ka di ti maibaga may papan kini Tonyo. Neh, apay ka di, sir? Saan kayo amaawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukak. Ay, kwa, sir. Kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Nun alpas nan ti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangun na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di dayje Atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngem na sa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsa kanyak dayje Atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrag ka din ija opisina yo, gayam. Wan gayam, awanan ti sweldo no jak pay lang sumrag. Ay, awan pa'y konsiderasyon na mat di amom. Nalabos mo. Pagan anong sakat, awan mat sa bali aser ka. Nangato nga min ti standard ti naduma nga opisina. No adala ko mabakante ija opisina mi, irekomenda ka ko ma. Awan mat ngamin. Nabayaga ko ni Jay nga nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya kay nga rod gayam. Anong saka, ta sa anak ngamin anakalpas iti kursok. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya kay nga rod. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigat. Agpayson sa timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasamak. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isula ang timak ko na a pamilya. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa, nga adda dinayaw mo nga imparamid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid ditawin no awan kayon taw, ma'am? Mang tawid? Apay ati mang tawid ti pampanunutam. Masapul nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tay tengel ti biag tayaw. No kayat nga alaan ti Diyos ti biag tayaw, awan mabalin tayaw. Urayan niya nga oras. Nataangan man wano ubeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abale? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak ngay. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit tila ako kasampagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit mat tilako. Tabin masit mat ti sabong ti sampagita mi. Intang arudan ija o nagtisimbaan. Oh, apay ang nagsarim ka. Anya ka di tinakita mi di abanda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing-ingas ni mami. Apay ka di akas ta ti reaction mo na makitam ti kunkunam a babae. Oh, nakita na ka, amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisamak. Di nakamot inisuman. Nakamulagat mitlata. Wen nga rod. Kaslakit tinasdaawa nakakita kanya. Dayjayan ti ubing. Asit gaknan. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akmay. Gumatang ka man kit di tila ko kasampagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan a natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko. Ngam to'y sampagita. Natural. Kan presko ti angot na.
Saan mo ka di akadwa ti inam, anak Misa? Aglabapay ngamin, ma'am. Inton malam, umaymat makimisa. Kayat mo ka di makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin ita abigat. Amangan mo agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornongan ak ngamin iti lalabaan. Diyan ngamin panagsakit ko. Diyak mat may piar iti anak ko ti aglaba, taubing paymat. Uray ubing, taglaklako iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko, gayam. Aglang-langaak ka di akumaw? Jakam mo. Ngam, saan kamat nga estranghero? Tanamin adon anakita ka. Anya tinagan ni mamim? Jak ibagbaga. Nungay talaga akumaw kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitam man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa'y ti kadwak. Tapno adda kadwak amagmagna. O sige, gatangag ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Ay, inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam, tada gumatang. Ha? Ay, di ka di kayang ingas ni mami ti gumatang. Nakitak akasasaom itay. Wen, iso ang mapanta-adagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intangarodan. Wen. Ay, Patay ta, sitigtan kayong kwa na. Ay, ma'am, ato'y dagiti sampagita. O sige, gatangag amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben, Nay, pingagdardaras ka, ma'am. darasam, surutan tadya duwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kayat ko makita ti inakan balay dayjay nga ubing. Tapay ni ulugan ta idan, ma'am. Amangan no magnada iti skinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kayat ti lungugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanadmat day nga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Dayjay maysa, jay Rhea tinagan na. Hmm. Kunan akaing ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawak, kunana anak kita nakano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko nakakatakder kayo ijay diding ti balayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay, tatinted to'y sarming tilugan. Basta surutan ta ida, aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No adadalan apag naanda, di dumsaag ta, kat surutan talat ta ida. Di jayan. Nagsinadan iti pada ng obeng. Asino katakwada ti surutin ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, dayjayan, simmalog iti sikiganti may sa abalay. Darasang, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, dayjay oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Ha, kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsarkan nga agturong iti basement. Kan nagado ti nakamasitera asam pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka ka din iti sampagita? wen mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wen, mami. Tila ang nagdumaan nyo,
kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing taamangan kano no kumaw ti babae ket ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako da Joy ken Rhea. Tapno makaawid dan taplano ni Daisy asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan ti tuloy te serya tayo itaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka magtan anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen mami, jay babae akaing ingas yung tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko kunam? Wen mami, tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw anak, ada tao. Makasisi arak launay mami. Da kayon, tama panak pa iti CR. Nagtardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalusa ka. Mapanak mati jesimbaan. Da kayo, sir. San kayo mat amapan? Napan metten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapanagyaman, nga po iti salunat kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga amom dito eh? Adda ka dito syudad? Kunak man no simurot ka iti lalaki ang nakasikuggan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Una yun ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo. Induldulin mo. Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano atawen? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao.
Saan ang nagpili iti nagbalin nga inana? Ang nagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Wano na nga to a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan kat nga iti dakkel nga ospital. Apay ni bagbagam dagita kanya. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, mana. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay ngay may ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na day di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ija ruar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige mat, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigan. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adday jay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan nito nyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. San ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Ni Fe, kunam? Wan, papa. Nagtarabit na ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. Maisalaang asao ti inana. Agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak a naggapo ditoy. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka ditoy? Kasano ti panakaam-amo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing aso mao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umay da ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Jak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan, ama punas tigura da kanyak. Awan matbasol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutek na, jay kumapagginawaan ti impangpangruna na.
Saan ket ajay driver laeng ang mamirmiraot? Ha? Tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat laeng. Umanay ka di nga ibusog, ti kep-kep laeng. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapad anatay. Saan tayong amaw, no daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Dios. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagay, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa atao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mo't nefe nga anak yaw? Uno, kagurayo pay laeng aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay, Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mamim? Apay abak nang, kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jakmat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano ko maamaddaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di ng adda anak ni Faye, sir? Imbabain nakday Jeff. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pannakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Diyos. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no dapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Ingka pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Win, mami. At damat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, at damot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kan ni papa. Ngam, amang ano di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akas ta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idin. Naliday kayo, mat, sir. Adda ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, a makapalag-an iti riknak. Adu sir.
Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat maramid yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita mano makatulong matlaang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka. Kat awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaunggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Diyos ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka diti balay ti kapsat mo. Kwa, jak amo no ijay balay mi pailaeng idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami. Adda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ije balay na. Saan ka di amabalin nga ije ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Sana mabalin anak. Sana balit ang damat trabaho. Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din kinapaspasama ka da kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayo man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasano no awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasamak yu. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimad. Kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtangan da fe. Mas daumot ni Rhea, taaddamat gayam kabsat ti inana, adi na amo. Inkalintegan mat nefe, no apay adida nagkitkita ng agkabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano no awanak, papa? Ang mga noan yan tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan nyo ni Pay. Kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimmanaw. Samay sa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga dakabsat ko asaan anak kaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilya yaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samot tan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaol. Ti material abanag ti adda akitaan ti tao. Anya ka diti sasawa mo? Agkakanaton ti tangtang abom. Dagiti insaganam apagnamayan ditoy lubong,
Kat awan serbida iti agnanayon a biyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw no madanon ti isasaklang mo kaniapaw? Rimwaran ti agin lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madudag iti may bagana amang riribok kanyak. Jak pa'y nang nangag kadagiti di adal ang nakatrabahwag kan empleyado idi aktibo akpay ti trabaho. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat saan napulos asimrag iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta kalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam papa, duma ti anak ti Diyos tapno itulad na kada tayo. Isu ka no nga imay diti lubong. Tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanan ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitak. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay ng asimurot pa lang itinalimad, mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat namin nga amo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami? Mabalin ka di nga intamot agpasyar iti balayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta na sabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak ngamin ka ni mami. Amapan kami kumaagpasyar iti balay ti kapsat na. Ngam, kunana nga ipakada na kanumpay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay, kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na iji balayda. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anti. Tikabsat ni mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asigak man. Anti, makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Anti, mabalin ka di nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni mami, anti? Imbagakan kwa na, nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y kan ni papa, ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, anti? Awan ka di tinasasao ti inam, maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, anti. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni daddy. Tila ang kabagyan ni daddy ti imay nakipagladingit. Inasitganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa.
Dinawatan na kakadi iti kwarta? Saan, Papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy. Anya tinsungbat mo? Imbaga kapag saritaan tapay, Papa. Ket, anya timbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, Papa. Dinamag dakit din no adda kayo pa'y apapak. Saan ka di ngay baga ti inana asibibiyag pa iti pamilya na? Saan siguro, Papa? Kuna ti ubing, adi na impagarop nga addata. Tatilaan kano kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, Papa. Dinamag mo ka din no mapantag pa siyar ije mansyon da Auntie Daisy, Mami? Mansyon, kunam? Kasano nga mo? Nakita kami ka ni Auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na ang mapanta pumasyar. Inaramid mo, dayta. Apay, anak. Anya tinsungbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni papayo. At dagayam papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, Mami. Saan ka ngagliday, anak? Adu dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka di maililiw kan ni Papa, Mami? Kailiw ko mat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayag. Napan nag-eskwela ti anak mon. Amom, nangag ko dagiti damdamagan na kan. Mailiwak mo't ka ni Papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka, gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga agina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abugan da kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarod ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilihak. Ngam awatan da nga ta. Awan ti kas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibo nga ti aramidam. Numabalin. Diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak. Idi pinagtalaw da. Anya nga iti pangadan nyo, Papa. Umana mo nga kadi ti kidkid dawan ti ubing, nga umay dagpasyar dito. Talaga ka di akayat dati umay. Saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, Papa? Saan kadi? Una, ni Fe tinakabasol, imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gaya man. Nga maapay asan nga imay ang nagkidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, Papa? Mapan kayo kadi ka ni Mamim, indi balay ti antim abak na? Tsak amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko amakita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarod No mansyon ti pagtaangan da. Win ka no. Tsak pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Jak mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Ang mga no inton umunagak iti mansyon, kat mapukawak iti unag. Jak kat amon ti rumwarak. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Kagmay samat ni sir ang nakatugaw iti igi ti swimming pool. Madlaw ang naunag ti pampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditaw. Adda ko makadwa na no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Feditoy. Saan pa'y amansyon idi da ito'y balay da?
Nukas pangarigan nagsublay, addan kadwana. Agmay-may sa apimanaw, ngamduadan tong agsublay. No makasublipay. Balong aminin ni Fe. Kaasi, iti basement lang ti paggigyan anda nga gina. Idinto taman siyaw ti paggigyan ng damam kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka di ti address da. Naimbag abigat yaw, sir. Naliday kayo mat amang kitkita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga di ka bambanwagak, nalaingak nga aglangoy. Ita, jak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya nga adu ti membro na. Kas kumaita, agmay-may sakayaw, tawan ni ma'am. Anya nga ro ti maramitak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hanggang umay da, sir. Awatan yu ka di ida? Anya ka ti plan-planwam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kuma pakibyangan ta, ti saan ta mo ta pamilya? Ti tao at tumulong ang mamagkapya kadag iti agin-ginura at dagunggunana nga agur-uray iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Intun bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyugak. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am, mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga arman asasawumot. Pagkapyaan ta nga rod ida. Nagbasit lang nga rodon ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka diti makilugan kada kayaw. Adda papanak ngamin di tataon. Anya ko mati aramidam ijay. Kanalpas mo ka din ti trabaho. Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kunto ti agdalaws intun makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit kalaan. Un, ma'am. Uray damagam to ni sir intun makasangpet kayaw. Mabiitak lang ijay papanak. No maamwak ka ni Papa, anabayagan ka asim mangpet. Kisayak ti sweldom. Un, ma'am. Intay yung arudan. Tapno makasubli ak adagaws. Mabiit laang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Mano nga minan atawan tinapalabas. Nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ay, kwa manang. Baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang. Ibagak laang tigagarak. Agsubliak adagaws, tapno saan abawasan ni manang mo ti swildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir atim mayak? Kanayon analiday ni sir. Insing-asing ko, nga umay kayo iti anak mo iti mansyaw. Saan dak nga tapapanawan no umayak? Padasam laeng manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Anya ka di ti gagaram, ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir nga imayak? Kanayon ang naliday ni sir. Insing-asing kaw, nga umay kayo iti mansyon. Sadak nga ta papanawan no umaya. Padasam laeng manang. Nabayagan akailiw ko ni Papa. Ngam, kaamak ko ngamin ti panagungat namanan. Sapay high blood. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan kwa na. Umay kayon to manang. Sige, mapan kami. Kadwak ti driver. Tain tulod na pa ni ma'am iti trabaho na. Sukunan nan tumanan ninton malam. Agyaman ang iti yumay mo ading ko. Di ka matim mo na gan. Sige nga rod manang. Mapan kami. Talaga ka di kayat mo makita ni Papa, anak? Wan, Mami. Mapanta ka di ija mansyon da? Kayat ko nga ibagakan ka. Ano kas pangarigan agungat ni Papa? Saan ka kumaamas-mas daawan? Apay ko mga agungat. Saan ka di arumbang amaragsakan ta sarong karanta? Ada ngamin bilin na idi asaan ko at tinungpal. Anya ka di tibilin na, Mami. Imbilin na nga awan ti makias-asawa, asaan pa'y anakalpas iti adal na. Ngam, nagasawa kami ka ni Dadim. No saan kami nagasawa ka ni Dadim, awan ka kumaita. Ay, kasta gaya, Mami. Kasla adda basol mo no kasta. Kaslakastan, anak. Umadan hindi kasangay mo, Papa. Kayat mo ka di amapantantumangan ni Jerwar? Masaduta ka rumwar, iha. San ka di amay mayat adito'y mansyon ti pang silibraran tayo ti kasangay ko? Napintas dito'y asideg ti swimming pool. O sige, taagpakitarak iti umay mangisagana iti makan diti asideg ti swimming pool. Ado mo tilamisaan kan tugtugaw dito'y. Ado ka diti awisem nga umay. Anya ka diti kayat yo, Papa? Lakaya ko niya. Adu pa iti marikriknag. Ngam apay akas laad da kura nga sapsapulek. Kas kumaiti anya, Papa? Makan? O ano anya? Iti kastoy nga edad ko. Uray magatang ko amin nga agkakangina ka nagkakaimas at taraon. Awan matlaganas kun amangan. Ay, jakmet magatang, tipudpudno amang paragsak kanya. Ha? Ita ka din ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo, gayam? Wan gayam, barang no didak papanawan. Saan met siguro? Nabayag adida ka nakit-kita. Dida ka nga takailiw. Nabayagan nga inturturad ko ti iliw ko. Itan ti gundaway mo, gayam. Ingka umiliw iti kapamilyam. Wan gayam, urayak lang ti anak ko. Sapay ko matamayat ti banag ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo. Agyaman ak gayam. Ngam, adadanag ko. Amok ngamin ti kababalinda papakan ti kabsat ko. Sa bagay, malagip ko di pa ng papanaw daken ka idi. Masikog ka idi, nagdakkel pa iti tiyan mo. Awan nga ta tinagbaliwan ti kinaungat ni Papa. Kasano amaamuam, no di ka mat agpakita ken kwa na, gayam. Naimbagtada kan anak, napanam ka di. Napanak ije balay da joy, Mami. Bimuludak iti pagubon ko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Ada ka di naubon mo, anak? Basit pa'y, Mami. Sa anak pa'y anak puros iti ado asabong. Taamangan no awan mabulod ko apagubon. Alaam tinaubon mo. Taisagot talaangan ka ni Papa. Ha? Mapanta ka di ije mansyon, Mami? Wen anak, ngamtay imbagak No agungat ni Papa, saan ka nga agbut-butang, wan? Wen, Mami, sa anak mat atakrot. No papanawin na ta. Di, agawit tan. Nasayat mat no kasta anak ko. Mala, agsagana ka nga rod. Adayo ka diti ayan ti mansyon, Mami.
iti igid ti syudad. Tapno adayo kano iti polusyon. Kan kayat ni Papa tinauli mag-alugar. Nakarikap ti gate, anak. Ako rin tagdorbelak. Mami, balay ka ditit wala ang atao dayta? Wan, anak. Dakkel tinagbaliwan ti sigod a balay. Adda intalmag mo. Ngam, saan mat nga aglukat ti gate, mami? Saan apang lukat ti gate dayjay, anak? Agring ija unag. Adan to umay makilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pa'y doorbell na. Tapno mangagda no adda tao iti ruwar ti gate. Ay, adda makita akasla umay ditoy, mami. Ti driver ni Manang. Umayan ditoy. Naimbag man timay kayo. Adda ni Sir idi abay ti swimming pool. Adan swimming pool iti unag, Manong. Wain, nabit pa nga impaaramid ni ma'am. Talaga adakkel tinagbaliwan ti amin. Talaga adim moras ni Manang. Di na pa yan malagip ti makiasawa. Impamaysa na tinagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kwarta na iti bangkaw. Ado nga min ti negosyo na. Kwarta laang ti pagragsakan ni Manang. Kasano no dumteng ti panawan nga ipulang na ti biyag na. Agbati ti kwarta na tadi namat may tugot. Ay pudnot ako nam. Kukwa ti bangkaw ti urnong na no awan mang withdraw. Ay, umuni kayo. Kat agdiretso kayo iti abay ti swimming pool. At daijay ni Sir. Papa, naimbag ang bigat yun. Pakawanandak, Papa. Mabalin ka di nga rakupan kayo. Please, Papa. Pakawanandak ko, mahal. Anak ko, adakan, simbangpet ka matlaangan. Papa, kailaw kayo unay. Uray sakmat, iha. Naimbag tayo may kayo. Ayan ti apok. Isuman mati arakupek. Adda aklaang ditoy, lolo agwapo. Ha? Yukur kuman kan katoy sampagita? Ay na, nagbanglumot gayam ti kwinta sa sampagita, apok. Umay ka man, tarakupan ka. Isumat lagayam ang napintas da mami. Kan Auntie Daisy. Tanagwapo kayo, lolo. Ay na. Puno gayam ti ko na ni Daisy. Natarabit ka nga ubing. Ay na, nagmayat abuyat ti makita iti abay ti swimming pool. Naginarakop dagiti aga pa. Jak ninamnama akas to iti mapasamak. Mayat abuya talaga. Kita aw. Umisamot ni Sir ang makisasaw iti ubeng. Umuna nga apo ko naman. Saan ang nagpungtot? Kas lalimok ng tipuso ni Sir, idi kanayon ang maibagakan kwa na ti sao ti Diyos. Dahil tamat nga ro tinadlaw ko. Idi kat istrikto launay kan naturay. Noon niya timbagana, isown, awan makatubngar. Agpaisutay kunada. Akas lakampilan ti sao ti Diyos. Nulakat denggan ti masaknan, ay lumok ng tibim mato a puso na. Nakasarukod kayo matan, Papa. Wen iha, nasakit nga minin dagiti tumeng ko. Impamanihar ko niti sabali dagiti negosyo tamarigatanak. At dapay sakit ko iti bara, gapo iti kasi sigarilyok idi. Nabayag pa nga ada high blood yo, Papa. Wen iha, at dapay jay panagulaw ko nukwa. No agulaw kayo, masapul nga ada kadwayo akanayon dito'y balay, Papa. Kayat ka diti anak mo, ngagyan kayon dito'y mansyon. Agpaiso, Papa? Agyan kami dito'y mansyon?
Kanayo nak nga agmaymay sa numapan iti trabaho ti kabsat mo. Isungagyan kayon dito hoy tapno addakad kaduhak. Lolo, nasakit ka dito ulo yo? Ta nakarupangat kayo mat dito yung sofa? Huwag nga ro dapok. Maulawak manen. Ha? Mami, ti agas ni Lolo. Maulaw ka no. Umayan anak, mangalak pa iti danom. Umayan ni Mami, Lolo. Sige, tailutak ti ulo yo. Ay na, nagmayat matan ti panangilot mo iti ulo, kapok. Italahay nga damangilot iti muging ko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No agsakit ti ulo na. Ibaga na nga ilutak. Kastoy mati aramidak no agsakit ti ulo na. Papa, ato yung ti agas. Agtumar kayon. Agyaman akiha. Imbag ta na sabat kayo, nana. Apay nga awan daraya, di ta basement ti balayo. Napanda iti mansyon ti kabsat ni Fe. Di da pa'y mat nagsubli basang. Kaya't naasawan. Inaklunda idan? Kasjay ka di, nana? Sapay ko maa. Tapno makaginawa mo't kan tigayim ko. Ay, sige nga ron, nana. Inakpay. Kunak ngamin no at Dani Rhea. Sige basang. Sapay ko ma, tamayat ti pagnada nga agina. Sapay ko ma, nana. Adda kayon dito'y mansyon? Pakawanandak ko ma, manang. Pinakawan na kan ni Papa. Asino ako adi mamakawan, ading ko. Nasingpat a talaga niya po Diyos. Tauray ka sa nutiguray yung kanyak idi. Pinakawandak pailaan. Mamati ak iti imbaga ni Tonyo. Nga inaramat ti Diyos ti ubing, tapno agkita kan agduden na tayo manan. Pudno day tamanang. Iti pa'y simbaan tinagkitaan yung kanirey ang anak ko. Sigod ngamin asa anak ang makimismisa. Ngamga po iti imbaga ni Tonyo. Pinadas ko tinapan na kimisa. Kat ijay kayo mata nagkita iti anak ko. Mapagsisilpo kon dagiti pasamak. Sigud nga adayo tayo iti Diyos. Pinagtalaw ko pa'y ni Fe, gapo iti pride ko. Inaramat ti Diyos ni Tonyo. Tapno umasidag tayo kan kuana, Papa. Kanti anak ko. Nagkita da ka ni manang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonyo kanyak dagiti mabasbasa na iti Biblia. Ininot alimok neng ti pusok. Isungagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti kinaimbag na. Manipod ita. Agbaliw akon. Saan akon nga agbali na mata pobre. Tingamin pobre at tao tinaramat ni Apo Diyos ana magbaliw kanyak. Uray siyak mat, Papa. Nakaamirisak. Uray ado ti kwarta. No adayo ka mat iti Diyos. Awan tumat la ti serserbina. Amuyo ka di. Nabayag ko ngayon karkararag adumtang da ito'y apanawan. Ti panagmaymay sa tayo manan a pamilya. Kat gaputa di mo sinardayan tinagkid daw kan kuana. Pinatgan na ka ti Diyos, Fe. Sige, Lolo. Agwat-wat ta. Surwan nak ngaglangoy. Gaputa ka na yun nakakaduaan nga gwatwat. Marik na ka pumitpigsan dagiti tumeng ko. Mayat ka no ti kanayon nga agwat-wat. Ngam ti kanayon ang nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Day tatimba ka ti maestrami. Manipula da kayon nga gina. Kanayon akon anaragsak. Saan akon analiday.
Daytoy sakit diti sapsapulik idi. Ajak maawatan no apay akanayo na kanaliday. Naragsak ka no ti pamilya. No saan nga agsisina, lolo? Agpaisuta ko na, mapo. Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay mattatataben, kan manong tunyo, mami. Wan aapok. Taka pamilya tayo matida. Takadwa tayo ida dito'y balay. Saan ka di naragsak? No ado ti miyembro ti pamilya, lolo? Pudno na itapok. Naragsak nga agpaiso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Katagyaman tayo iti apo, gapo iti kinasaya at na iti pamilya tayo. Ita, naragsak tayon a pamilya. Kasayaatan gayam ti mamakawan, no adda ka pamilya a nakabasol. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryete o itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.